E, ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara veiwekani, dau sega vakadua ni dau calata. Right. Na mo dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Dina sara. Nikua sa kidavaki tu na ikatolu ni siga ni vula qo ko Maji. Thank God it's Monday. Ia, keitou na vakavinavinaka tiko vei Punjas. Right. Ena vuku ni nona veitokoni tiko. Ia. Vei keda ena vuku ni celebrating 90 years. Right, right, right. Celebrating 90 years, sa 90 na yabaki. Io. Nona veiqaravi voli ena noda vanua lomani qo ko Viti. Vakabula tu vei kemudrau na itokani. Io, cava? Na itokani drau veiqaravi qo ko Samu Turagatani. Au Mika Qalobula. Qo Dei Mesi Kakaya. Dua na ka na neirau vakavinavinaka ni drau veikavotaki tiko kemudrau na Waimanu Apartment. Sega, ya sega ni qai veikavotaki, ya vaka me sa laukana oti na toa. A rau veisau. Sega. Kariga. Sa sini mai cakacaka nikua o nona tutua, o nodatou tutua. Ia. E vinaka o iko ni o tabia cake na botabotania. Io, e dua na ka levu au sotava mataka nikua. Iko vaka mo sa dau masia tiko vei koya. Sega, mataka nikua. Io. Au a sega ni kila koya ni noqu dau route ni tereni. E? Noqu route ni tereni. Io. Au tereni vakamataka tiko mai nikua. Kinoya. Au raica na nona lori. Io. Sega, sega ni kinoya. I vei, Waimanu. Mai vaqo i valenibula. Io. Waimanu Apartment, ko siri tu mai koya. Io. Ni mosi na batina. Right. Io, au raica na lori ni kele tu CWM i cake. Mataka Mataka lailai. E kele tu. Sogo qo na vanua ni veicaubati. Sogo na veicaubati ni mataka lailai. Io. Au raica na lori ni kele tu. De vaqara bote koro. Au raica na lori ni kele tu CWM. Bote odro. Io. Io, io, mai, mai. O chairman ni noqu vakasama sara, io, oi, lai tuitaka mai noqu yaya, guilecava tu na FL. Io, se na FL 234, nona naba. Qori. Kele tu i valenibula cake. Noqu vakasama sara, io. Okay, au lai pikitaka mada noqu yaya, guilecava tu lai vanua ni cakacaka. De lako lai test. Io, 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 io. E, na ka qori se ni qeri ni kadre. Io. Au cici mai. Au cici mai, au kida tale, o koya ga e mosi tiko na boti levu. Io. E taubale cake yani, koya sa buno levu. Sa. Io. Mataka lailai. Mataka lailai qo. E buno levu. De mai soap wrap. Rairai beka, rairai. Keitou na vakabula tu yani vei Tutua Maikeli Radua, vinaka vakalevu sara na nomu qaravi tavi. Io, vinaka vakalevu sara Tua. Na veika tu mai mataka lailai, kula mai drop koro tu na gone vuli. Oti mani mai cakavi buno tu vei dua na delana. Io. Mosi cakavi buno tu vei dua na delana. Tereni, tereni tiko ni. Qori sa tukuni tiko ni sa qiri tiko mai vua na coach ni Drua. Io. Me sa lai sosomitaki. O iko. Meli Derenalagi. Vinaka vakalevu sara. Sa dina. Io, au sa raica tu, sa dua na ka noqu vakavinavinaka tiko Samuela, na nomu tiko, na nomu veiwekani. O Vanua Levu vata kei keitou mai Tailevu. Ni dua na laqa lailai vei Tailevu, iko botana. Botana. Sa bota ni na ka e vinakati tiko. Io, na laqa tu qori sa na voro botani yani. Vakabaki na culacula. Au vakavinavinaka tu kina vei kemuni. Sega, baleta na ka e tiko. O keitou Vanua Levu, keitou sega ni valutuba na polo, e? Io, dina sara. O keitou na polo, keitou dau gumia dei tu ga me sikoataki. O koya tale ga e sega ni valutuba na polo, Tutua. Io. O koya e gumia dei tu ga na polo. Na wale sara. Keitou vakabula tu yani vei kemuni na sema tu mai. Ena itikotiko tabu. Ena itikotiko tabu mai Kinoya. Vinaka vakalevu sara na digitaka toka na Dredre Ga Mo Cegu vei Momo Vagaji. Right. Vinaka vakalevu sara turaga mataqali na sema tu mai na yakavi vinaka nikua. Loma ni lori, taxi, na minibus, na veinadrevaki tu na yakavi vinaka nikua. A cava e kaya o koya ni vu ni nona sega ni yaco mai? E tukuna o koya ni mosi na batina. Ena imatai ni tukuna. Sa kerekere vei iko Maria. Na turaga qori me sa lausi na katakata. Okay. E sega ni dua na tamata me mosi tu na batina. Io. Park tu na lori mai CWM. Io. Me qai taubale sobu tu mai Waimanu Apartment. Iko na baci cakava ga iko me rau sota na dini roti. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na suka tu na cakacaka. Oi. Loma ni lori, taxi, na minibus. Kevaka me qai vaya me sa vuka me na dini a qaqi ni roti. Io. E a mata ni tamata me vaqara bula lica na wa ni livaliva bula. Io, sa mani vei kemuni na itokani. Io, vai, sa mani toso sara tiko na video ni Waimanu Apartment. Io. Me vaka ni macawa sa oti, laurai tiko mai Niusiladi. Niusiladi. Io. E toso tale tiko ga o Tua. Io. Nona vakasaga veivaqumi tiko vei ira tamata me tukuni talanoa. Boy, na faikeke me raici na turaga. Faikeke sara. Sega tale ni qai vinakati kena ga, na faikeke sara ga me sa raici koya. Na cava caka tiko? Veivaqumi. Ui. Qo sa baci dua tale na cauravou. A toso cake. Toso cake. Baci dua tale na cauravou vei manoa. Io. Kevaka Tua iko mo na walia na veivaqumi e cakava tu qori. Vinaka. E loloma na vaqumi na president mai Amerika. Vinaka ga ni sega ni vaqumi iko. Sega. Io. E vaqumi koya. E dua sara na yalomu. Io. A sa baci gole tale mai dua na, dua tale noqu itokani vakavuli. Io. Talanoa qiri tiko mai. Rau veikilai. Rau veikilai. Rau veikilai. O brother qo keitou veiwekani tu ga, keitou vuvale tu ga, e. Sa qiri mai o koya, oi, dua na ka levu. Dua na M-PAiSA sa vuka tu mai qo. Io. Dua na 50 dollar. Ui! O cei na yaca ni ka ni ka? Na cava? E mara. Na cava volai tu mai qori? E volai sara tu mai qo, o koya ga e qiri tu mai qo, nomu tu, nomu tu mai Waimanu. Io. Oi, e cava vinakata na 50 dollar e cava? Dere kemudou sa ni lunch beka. Sega ni Siga Tabu. Io. Sega, o koya e tukuna vei au, sa vuka ni qo na 50 dollar. Io. Qai waraka tale kevaka o sa talanoataka oti mai na talanoa. Io. Au na qai vavuka tale ni dua na 2 dollar. Woo! E tutu, sa dina ya. A yawa sara ga o kemuni. Na postaka toka na macawa sa oti dua na lori ni LTA e tu va na yellow lane, e kele tu va na yellow lane. Na comment kece ya, parking at Waimanu Road. Era kece na comment ya, not Waimanu Apartment. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, vanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi, vanua cava duidui eda veitokani voli mai kina. Vei kemuni na marama tina, ena kena vakabutari tiko na ivakayakavi totoka. Ena yakavi vinaka edai keitou sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka edai. Keitou na vakabula tale mada ga vei iratou na ilawalawa ratou dau vata voli mai qo, ka mai na vanua levu Amerika. Right. Vei tuakaqu. O cei? Modi. Isa! Au na gutu rogoca ga na yaca qori na Modi. Na ikarua ni yaca e basika mai vei au, o cei? Qalobula. O tua, o tua Modi ki Senikaucava. Io, mai, mai. Vata na kina vei ratou na ilawalawa nei Makuluca. Right. Io. O ratou na ilawalawa nei Maciu Salauca. Viku, right. Bula re. Matilita. Io. Tokasa Bula Koula. Right. Vata kei ratou kece sara. Vaka tale ga kina. Tou na vakabula tiko vei Tumalega Junior. Oi, bula vinaka. Ratou na ilawalawa ratou sema tiko mai Amerika qo. Dua na ka au raica tiko vei kemuni na. Ka levu na ka o raica, iko sega ni dau raica. Sega, vei kemuni na kai Vanua Levu. Io. Ni sa tiko noqu turaga tau. Mai. Ka kemuni matakalai, a tukuna tiko o Dems, ni au tarogi koya, "Did you want to come and play in the Coca-Cola? Because it's Coca-Cola season," tukuna o koya. Io. Yeah! O koya, "I want to come and play the Coca-Cola. Io. Just to come and visit Suva." Sa sega ni lako mai na inaki. Au qai raica tiko. "When I come to Suva," o koya, "when I come to Suva, I forget about the Coca-Cola. I want to see the light." Au qai vakaraica tiko, ni vaka e dina na ka tukuna o koya. Kemuni ni sa biubiu mai Vanua Levu, mo ni mai tu i Viti Levu. Ni sa rawata na nomuni bula. Sa lailai vei kemuni o Viti Levu, ni sa toso i Merika. Sa sega ni tamata dau lako dina. Sega, e tu na tomika, baleta qori. Qori ni baleta keitou Vanua Levu, keitou sega ni vodoka tiko na basi ya ko na bera. Io. O keitou gona ni toso, toso. Au leqataka tiko, de dua na qai handcuff mai vanua, mai Amerika. Qai tukuna o Trump mo dou lesu tale mai. Sega. Koya na. O koya qo, e soli mada mai na veivakadonui vei Trump. Io. Me curu ena Vanua Levu. Ka kece Mikaele, ni toso vaya sega na vakavanua, me vaka dou cakava o iko. E? Ka kece vakaivolataki, ni toso na veiqaravi, lesu tale mai. Io, io, io. Sa qai mai tu yani. Io. O se vaqarai tu so na ina Tailevu. Sa qai vakacava na nomu motoka iko via volia back door? Rogoca qo, rogoca qo. Sa gole mai na siga ya, keitou sa mai veitalanoa tu vata kei tua, sa vaqo tua. Tai taci. Io. Dua na siga, me tou sa na lai grog yani i Kuka. Tou na vaqo, au sa na sega ni lai grog yani i Kuka. O cei? Baleta na, o yau. Oi. Au sega ni lai grog. Baleta tiko ni a vakacalaka mada ga mai Kuka. Sega, vakacalaka qori cei o. Sega, ya iko tukuna ga vakadua, baleta ka madua laka tiko. O cei a vakacaca na katuba ni lori? O tavale Feo. Io, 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 io. Io, tou na ka me tou na qai dua na siga tou lai grog, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada. Ena vuku ni noda veitokani, vakanuinui vinaka tale tu ga na vuvale na Domoni. Right, right, right. Howell Road. Na vakalevu sara veisemati voli mai na yakavi nikua. Sa balavu na noda tou Dredre Ga Mo Cegu. Sa voleka ni sa vica na yabaki qo. Au raica tiko na episode, kevaka me, e 400. 400 vakacaca na episode sa qai tu, e. Right. Io, sa balavu na kena tukuni tiko. O Kuka. O Kuka. Na noqu itikotiko mai Kuka, e tikotiko lailai sara. Right. Io, e sega vakadua ni dua na timi ni Dredre Ga Mo Cegu e bau tukuna. A caka na rarama. Me meketaki na ka e tukuna, e? Me cakacakataki. Dou tukuna, levu ga na vosa. Vakacava na gauna dou sa lai meketaka kina mai nanoa, mai. Mai vei? Wailoa, se mai vei. Sa vakabula tale ni ratou na sema tu mai na koro vakaturaga o Veivatuloma mai Namosi. Namosi. Dua na nanoa keitou a gade sobu tu a veitamani. Right. Neitou na, dua na matanigane, e? E gone ni cauravou ni Veivatuloma mai Namosi. Vakawati, vakasucu tiko na vakasucu na luvena. Nona ulumatua, koya tiko mai tai, vakabula tiko yani vei Rauto. Keitou gole gona, nona, ni caka na vakasili wai, se vakasili gone. Na caka, vakasili gone? Io. Sega, me keitou mai Tailevu na caka na reki. Io. Oi, reki. Io, mani keitou gole sobu tu, kau sobu tu so na yaya ni gone. Gole yani ya, keitou me lai vakasigalevu. Sa gole yani ya, keitou sa vakarau sa tu ga na vakasigalevu. Sa losi tu na yaqona vaka na Sunny Hall sa nuqu, keitou sa kana vaqo, keitou na kana. Lai tiko keda na gane i Jenny Faustina. Levu, levu na ganena. Au kana vinaka sara tu ga, au cuva tu ga na kequ rourou. Au dau sega taba vaqo, au dau via gunu rourou, rourou vakakana. Rourou qori ko vasui. Sega, sega. Toso sara tu ga vei au na rourou, ia vei kemudrau na turaga, sa tu cake mai na turaga oqo. Au na vakabula tiko yani vei tavale Qoro, vei tamai Kusi, vinaka vakalevu sara na sema mai na yakavi nikua. Tu cake mai o koya vata na itakitaki na loma ni hall oqo. Qo na hall mai Veivatulavi na Mosi, na nodra koro na gone turaga na Tui Namosi, rau Juliano ni Bolusaka. Bau! Au sa vaqo sa ra virei kina tu loma ni hall ya. Ra vale. Na ka lialia sa cakava toka niu kana tiko gadreva na bula. Qai sa solia mai o koya e dua na bilo. Ia, na ikeli ga da na keli, da na sikalu tale kina. Qori na ka, qori na ka vou iko. Sega, au, me bau vakasama o koya. Au sa ciqoma na bilo. Au ciqoma vinaka na bilo ya. Ciqoma na dela ni cudru. Sega, marau. Marau, marau. Au solia lesu vua na bilo. Au sa tara na kequ kakana. Au sa biliga e dua me vakayagataka. Au sa gole sara ga i tuba. Noqu gole i tuba ya. Vuluvulu vakavinaka. Gusigusi vakavinaka. Au qai curu lesu tale na loma ni hall. Lai kaciva, kaciva. Noqu curu yani ya, qai o matanivanua mai Veivatulua, me vaka me keirau veivugoni tu. Rau. Na kaciva sara o koya na kabi saka na yaqona. Kabi na yaqona, caka na tu i cake, sa, ia, au sara, sa tara sara ga mai koya na bilo. Qai namaka na kena itoma, e, na gauna lekaleka mai qo na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Vinaka, ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa ni sa qai dola walesi mai vei kemuni tale ga na sema tu mai qo na live ena Viti FM Facebook page. Qori. Right. Rogoca sega wale ga ni o koya, kevaka o sema tu mai na retio, gadreva tale ga mo dau bau tiki tu ni veiqaravi. Right. Ka dau raica tale tu ga na veituvatuva ni veika porokaramu eso. Dina sara. Rawa ni na like taka toka na Viti FM Facebook page. Se o follow taka me na rawa ni o na vakamamautaki. Right. E sega wale ga ni tukutuku buta katakata, bau kina veitukutuku lasa, rawa ni vakamamautaki iko kina ni o davo duadua tu ena nomu loma ni rumu. Isa. Ni katabuto tu ko lomalagi. Dua na vei dua cakava tu ya. A dau veiraiyaki, vakaraica tu na veisa ni vale. O cei tu sara ga e yasamu? O koya sara ga. Ia, sega, au via talanoataka tiko vei ira. Vata kei kemudrau, vata kei kemudou, vata kei tutua na via gole tiko yani i kuka. Sa mani noqu duri ga mai ya, au sa tekivu sara ga vei iratou kece. Sega ni o koya wale ga ya. Koya, kece, kece na tavale kece tiko. Na bilo takitaki. Qo sega ni dua ga. Taki tarava. Mo vakasamataka, drau vakasamataka na turaga na hall levu ya mai Veivatulua mai Namosi. E veimama ni hall ya ratou dabe tu kina o ratou. Yaco na gauna na veimama ni hall ya sa lala vata. Siga levu tutu. Bu, lala, tuba kece, masikete, via lako, lesu tale mai, ratou via saga tale vakadua. Awa, cava mada tiko. Lako, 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 lako mai. Gauna va, gauna ya sa tu sara tu ga kina o boya. Ravi sara tu ga ya sa koya. Na gauna e katikati ca sara tu ga kina na gata. Alright. Io. Duri mai, dua tale, ratou lako lai voli yaqona mai na vua, lesu tale mai, mata me sega yau tale, tuba tale. Me yacova sara ga na 7 na kaloko na bogi. Sa qai tatau mo sa qai gole mai. Au sega ni tukuna mo vaqoroqoro, e. Au tukuna me da dau cakava na ka ena kena gauna dodonu. Na gauna ni ka. E maraitaka mai o Mrs Qalobula, e tatau koso ga o koya. E tatau koso ga. A vuki tale ga mo qebi me tarogi ta, ko yale na vica na kaloko. E, maraitaka tukutuku ga kece. Kena ibalebale, kena ibalebale sa rau via gade, na vitina, na vitina sa via gade. Io. Sa lai tukuna tiko o Mikaela Qalobula. Qebi, tukuna vei na tou lako. Sega, e Qebi. Tarogi ota. Loma ni hall ya, loma ni hall ya, tabu ni lako ni kena mani. Na hall ya, dou tani, na, doka buke, buke. Alright. Doka gotua. Talo lasu qori. O tina. Veimama ni hall ya ni lala vakadua. Io, na nomu curu ya i loma. Io. O bau curu tale mai tuba. Curu tuba. Right, ko sa ga na vanua e tukuni kina vei Qebi. Au ni sa tu loma ya. Right. Na time ni toso i tuba, toso i tuba, baleta na cagacagaca. Io. Na gauna ga e gadreva kina na vakacegu, me vakacegu. E, me toso tiko. Ko na vosota, ko na vosota. Ko na me gusu. Aha. Vakataki ko na nomu vosota mai kuka. Io. E, ko qai coqa kina na dua. Na katuba ni anti. Tamani gauna vinaka, na vakabula tiko yani vei matanivanua mai Veivatulua. Alright. Vinaka, na vakabula tale ga vei tavale Leone. Io. Vakanuinui vinaka tu yani vei Momole, vinaka vakalevu sara na sema mai, Father Kaia. Kalougata na veiqaravi. Totoka vakaoti na soqo ni siga nanoa. Ia sa koya ga ya. Na veiraravui ni veiraravui. Ya sa qai bau dua na qito katakata. Right. Na, ni gole mai ya, o gole tale mai vale, ni na dawa. Me cakava tale tu na ka ni homework ni Qebi, na nona ka ni chart. Caka vinaka tale tu. E cava o via tukuna qori ni o kara? Au kara, au se via gunu ga. Kena ibalebale via cavuta ni o sega ni qaravi vinaka mai ra. Sega, au qaravi vinaka. E, vatu ya, kena ibalebale ni, na gauna vaya, na gauna sa tovolea ni o sa toso i dua na vanua. Io. O keda tiko na noda, sa kila na noda, na keda isusu. Okay. Me da dau, iko dau kaci. Kaci vakacava? Oi, na vakatevoro sara ga qori, na vakatevoro na siga levu tutu. O Michael Radua. Io, kila na ka vaka kila na turaga. Dau vuqa na gauna kai dau lai kaukauwa tu na gusu dau vanua ni yaqona. Io, io. Qai tiko tu e dua na qase qo, loma e dua na koro. Me qai dau kaukauwa tu na gusuna vei ira tavalena. Ra dabe kece dua na tavalena. Io. Qai dau kaukauwa tu na gusuna. Oti sara ga sa veitalaki mai dua na marama vei dua na gone, dua na gone lailai. Oi, lako lai kacivi ratou mai ya, me ratou mai vakasigalevu. Me ratou mai vakasigalevu, sa gole sara o gone. Gole na gone. Qai curu na gone, sa isa toka mai ko na qase, ko na qase dau levu tu na gusuna. Ei, cava caka vei ke? Sega, veitalaki toka mai ratou ya me mai caka na veikacivi sigalevu. Lako vata lomudou, kua ni dau gone viavialevu. Lako vata lomudou. Tukuna vei ira me ra kana. Keitou na qai muri ga yani. Sa ra gunu toka ira, gunu toka ira. Oti sa baci caka na vakayakavi. Sa baci tukuna tale vei gone qo. Lai veikacivi vei ira me vakayakavi. Sa gole tale o koya. I, sa qai via dabe mai qo me vaka sa kaci mo vaka me nona tukai tiko o qase qo. Ei! Cava cakava? Tukuna vei iratou qori, kana qori ra vawewe, keitou se gunu. Vaka? Kana qori ra vawewe, keitou se gunu. Na cava ya? Na wawa. Me ra, o ira na wawa, e? Kana qori ra vawawa. Oti sara ga ya, duru na gole sara ga mai na gone ya. Via gauna vei ratou na 10 na kaloko na bogi. Io. Utou! Ka ko oti toka na gusuna na qase qo. Rua ni mataka lailai. Sega ni rua, 10. Oi. Sega ni rua. Se bera tiko na rua. Io. Mai duru sara tu ga vaqo gone i tuba. Io. Sa raici ga i qase qo ni sa totolo mai na caqu. Io, me sa caqu totolo mai na yavana. Sa segai, dua na leqa tarai qase mai qo. Mai vuni tu na koya, mai dua na vuni senikau. Na vuni senikau sara ga vuni tu kina o koya. Lako tu mai na qase ya, qai mai sovaraka vakadua i kea na yaqona. Ui! Se sovaraka tu o koya, qai kila, qai vunitaka o koya. Ni gusugusu levu, e? Io. Se sovaraka tu o koya na yaqona. Sovaraka i vei? E, muri mai vei? Vuni senikau. Se sovaraka tu o koya na vavunivuni. E qai dua tale na vanua me sovaraka kina. A beleti lutu ga vata i koya. Se sovaraka tu o koya. A cava mai na gauna? A sega tale ni dua na gauna e retire kina. Ni oti ga ya, sega tale ni muri. A ya sara ga vadua. Se sovaraka tu o koya na vavunivuni. E migrate. Ka o koya. Se ni bera gone. Io. O kuku alu. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Io, sa vinaka vei kemuni kece sara veiwekani, sa yacovi tale tu mai na gauna na iotioti. Right. Segment ni veitalanoa me baleta na Dredre Ga Mo Cegu, na noda veidredrevaki tu ga na veiyakavi kece sara. Donu vinaka. Ena veitokoni vinaka tu nei Punjas celebrating 90 years. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na digitaka tu mai na Viti FM. Io. Ena yakavi edaidai, au vakabula tale tu yani loma ni koro vakaturaga vei Vatulou mai Namosi. Vakabula vinaka. Na vakabula tiko yani vei Tukana. Mai Namelimeli, vei Boso, tu mai Resina. Io. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka. Ameo, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu. Kila meda dau qarauna na veika. I miss my luck. I miss my luck, bye bye. So, dua na gauna ya. Io. Vakanuinui vinaka tu yani, I miss my luck. Kalougata tiko na vuku ni veitokani. Ena yakavi vinaka nikua. Vakacava, na siga cava, na taro au via taroga tiko, na siga cava? Sa kua. E yaca ni kuka. Sa cegu na veisisivi. Sega ni na veisisivi. Veisisivi, sega na veisisivi. Mo dou gade mada yani. Sega, na ka ga au via tukuna vei kemudou. Au dau, au kerea tiko. Au kerea mo dou lesu iko vei au mada yani. E lava me keitou lai mate mai. Sega, na ka ga au tukuna vei kemudou na gang. Io. Sa kua ni qai veibolebole vakalevu na gunu yaqona. Baleta. Right. Qo na itukutuku. Baleta na nomudou dau gunu yaqona tiko. Na kena, na veika kece qai dau lai tarai tu tiko na sasa. Laiva, baleta. Ni se job tiko ga. Sa lai spend time tiko o mai apartment. Io, na ka drau veikilaitaka vata tiko. Io, na ka drau cakava na weekend, drau veikilaitaka vata ga. Kerea mai o koya vei iko me cegu o koya, me vuku o iko, sa Segai. E dua tani kerekere mai qo. Io. Sa vaqo, sa vinaka vakalevu Samuela na dau tukuni vaqo, ni o sa vola e dua na ka va na blackboard. Io. Nanuma mo qai rabutaka. Iko sa vola o tua na ka va na blackboard, iko qai rabutaka. Na vakanuinui vinaka tu ga vei Mo, vei Peceli Nanovo. Right. Vei Jabroski. E, vinaka vakalevu sara Jabroski, au sega ni mai forwards. False, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na vanua levu o Amerika. Io. Sa leqa tiko nomu yasayasa. E dua na leqa tiko vua, au kerea mo qai solia vua e dua na Panadol. Me rawa ni na bula vinaka kina, e mosi tiko na batina. Vakabula tale tu ga vei Dubs, vei tacidatou Black Arrow Taxi. Right. LT1230. Io. Vinaka vakalevu sara sema voli mai Dubs, vinaka vakalevu tale ga na veitokani. Right. Kei ira kece na veitimi. Io. Era vakaitavi tale ga na Duavata. Mai Korovou. Mai Korovou. Duavata Sevens, sa tu mai kina na siga Vakarauwai, vakavinavinakataki vakalevu na veitimi eso. Era basika cake. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni na voli ivola ni vula. Io. Ni Viti FM ka tiko ena sitoa nei Trinity. Sa kau mai ena macawa sa oti, na Siga Vakarauwai. Vakavinavinakataki sara vakalevu na Trinity Store mai Korovou. Ena kena maketetaki ka volitaki tale tu ga na ivola ni vula ni Viti FM. Dua na ka na noqu marau, ni sa caka tu na qito mai Korovou, na kena caka ni seven, dua na ka na nodra veitokoni na veitimi ni Kaite, Tonia, right, right, right. Kina timi ni Waidalice, na matatimi ni Waimanu, e? Io, Waimanu, io. Caucau. Caucau. Na Caucau na matatimi mai ra, mai Dawasamu. O, Mosquito. Right. O, na timi rerevaki qori na timi ni Mosquito. Ni sa form kece tu na veitimi, sa dua na ka ni keda qo sa mai vuvale vata, sa veiwekani tu. Io. Au a vaqara voli meu raica na timi ni Waimaro, ratou vakaitavi. Na timi ni Waimaro, na gauna sara ga qo ratou buti, cava qo, ratou buti grapes tu mai Blenheim. Na bula vinaka na boys. Right. O ratou winitaka dua na sevens na macawa rua sa oti, vakayacori mai Blenheim, o ratou na boys ni Waimaro. Na timi mai na koro, na vakabula tu ni ratou na koro, na koro vei tamai Norani, Suli, Makusimi, vinaka vakalevu sara. Na timi ni Waimaro, sa oti na qito vua na rara mai Korovou. Right. Sa tiko mai vaka. Kena ibalebale keitou sa vodo vata, lako vakaitalia. Sega, sega. Sa oti na local rugby, right. Keitou sa tiko sara dua tani na vatagedegede qo. Sa oti ga ya, o tukuna vei ratou. Dou tu ga mai keri, sa expire nomudou visa, dou tu ga yani. Vei kemudou na qeni ni Waimaro, na matatimi ni Waimaro mai Dakuinuku, dou sa gole qori. Io. Dou lako, dou lai dina, dou kakua ni lai lasa. Io. Back in one piece kerekere. Io, vei kemudou na turaga, mai. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na matatimi na koro. Io. Oi, mai, mai, ena vanua ratou vakaitavi mai Korovou. Oi. Na Siga Vakarauwai sa oti. Timi cava? Timi ni Stingray. Kevaka mo kila rawa, ke wa qiri, sa qiritaka rawa. Io, Stingray. Oi, me. O ratou gole tu ga mai ena Tamadamu Sevens. Oti eratou mai nanamaki tiko ena vuku ni waka. A coma vei iratou na itukutuku. Sa ratou nanuma ratou, oi, sega, tou sa gole mada ga ni keri. Tou lai veitokoni tu vei iratou mai Korovou. Right, Dovata Sevens. Ena vuku ni Dovata Sevens. Right. Gauna vou. Timi ni Stingray, vanua vou Stingray Brothers. Right. Eratou vakaicili tiko qo mai Burebasaga, vakavinavinaka tiko vei iratou na vuvale mai Burebasaga. Right. Ena vuku ni nodratou qaravi tiko na matatimi ni vanua vou Stingray Brothers. Right. Sa toso na qito vei ira na cauravou, vinaka vakalevu sara na kena dau qitori tu na qito rakavi savasava. Right. Na kena sagai tu ga na supportaki tu ga na grassroot rugby. Right. Vinaka vakalevu sara vei keda na veitokoni tu vei ira na wekada. Vakacava na Drua? Macawa oqo. Sega, na macawa sa oti. Macawa sa oti. Dou sarava na qito ya. Totoka vakaoti ya, au da vakavinavinaka tu ga ya, eda na via levu na ka eda na tukuna. O iko mataka ni ko vosavosa ca tiko. Vosavosa ca me lako na mataveilewai. Ia, na timi ni Drua, ni o koya ga na dau ni lewa o referee. Right. Au su raica so na ka yaco loma ni rara, au su ni dua vata kina. Io. Vakacava nona high, cava, high tackle se cava caka tu e vei. Io, ko na ka yaco ya, sega mada ga vata kei Temo. Da vakavinavinaka ni ratou sa lai cakava tu na cauravou nodratou itavi. Io. Tolu na qito sa oti. Eda dau raica ni dau lai caka na qito i vanua tani, dau lusi sara ga vakaloloma na noda timi. Io. Io. Eratou valu ena ivalu vinaka. Dina. Au raica tiko na nona vatulewa na referee, au diva me lai ref yani Korovou. Io. O koya ke ref e Korovou, na mataqali ref ya. Io. Sega, o koya se cici ga qo. Io, vakavinavinaka tu yani, vinaka vakalevu sara na macawa qo, na timi ni Drua na sota tiko vata kei na matatimi ni vei? Waikato Chiefs. Waikato Chiefs, ena rara levu mai Lautoka. Churchill Park. Churchill Park mai Lautoka, da qai lai sota yani kina ena vuku ni dua tale na wavoki ni sotasota ni Super Rugby Pacific. Kemuni? A cava? Kemuni tiko mai Lautoka? Macawa qo, e? Macawa qo. Wesele, sa baci. Io, da qai lai sota yani kina. Oti qo i vei, tou lai raici koya na leqa tiko na batina. Se cava? Me cava me tou lai raica vei koya? Tou lai veisiko vua, ke sega mo soli iko na. Sega, tou lai veisiko vua. Au kila na iwali ni mosi ni bati, tiko ga rau na veikilaitaka ga rau vakaveitacini, me rau bati kina bati. Bati kina bati, me caquru. Ia, turaga kei na marama, na marama kei na yalewa, sa na mai cava tale kina na nona mucegu. Ena yakavi vinaka nikua. Drau veibaitaki. A tu mai Iteni. Apolo. Islay, vinaka vakalevu sara Punjas. Ia, kila cava sa na qai dina keda tu sara na domo ni savu. A coka na domo. Islay, vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years, ni veiqaravi. E toka tu na veiqaravi sa mutu na mataka. Yalo bika qava bula. Gone misi.